pengantin dan Ibu Saragi dan Pak Saragi, kami mengucapkan terima kasih telah mengundang kita pada hari istimewa ini. Kami mendoakan kalian semua bahagia dan teristimewa mendapatkan semua cinta dan kebahagiaan bersama pasangan. Itu saja dari kami KBG Asisi. Yang lain bisa. Mauliate do dohononta mauliate tu Amanta na martua Debata, siala dilehon do hita tingki i ma na marlas ni roha di apala tingki on. Jadi di hamu keluarga, keluarga Saragi dohot keluarga Silaen, tarlumobi di dongan nami, Bapak Saragi. Jadi, on ma haroro nami laengku dohot halak inang. Torop so piga pe hami na ro on sian utusan ni hurianta, ba las ma rohamuna. Jadi untuk pengantin, Albert dan Intan, semoga kalian keluarga yang berbahagia ke depan, dan inilah kami satu paroki kita ya. Jadi mohon maaf kalau ada yang kurang. Semoga hari ini menjadi berkat bagi kita semua. Dan sesuai dengan harapan kita bersama, jadilah keluarga yang bisa dicontoh. Jadi, nah, songon i ma na boi hupasahat hami.